Tumbuh-tumbuhan ini di tempat saya adalah obat herbal, obat tradisional yang biasa digunakan untuk mengobati anak-anak yang terkena batuk parah ataupun batuk yang tak kunjung sembuh. Nah, ini direbus, kita bersihkan dulu sama akar-akarnya, direbus. Nah, direbus sampai airnya tinggal sedikit lagi ya. Misalnya merebusnya dari 2 cangkir. Nah, tunggu sampai dia surut menjadi 1 cangkir. Warnanya seperti teh kental. Nah, rasanya agak pahit-pahit sedikit. Nah, itu mujarab itu. Kalau bahasa Lampungnya ini adalah jerangawai. Dia tumbuh di batu-batu tebing-tebing yang lembab. Ini teman-teman ya.